85ឆ្នាំបាទហើយនៅដើរបានដើរមកអូហើយលោកតាមានកូនប្រមាណអ្នកខ្ញុំកូន2 3ហ៎កូន3កូន3កូនតែ3ទេនៅ3នៅ3ស្លាប់អស់អូកូនទាំងអស់ប្រមាណកូនអស់5 6អស់តែវាស្លាប់ទៅតាមភូមិណាខ្ញុំនៅស្រុកក្រុងទៅស្រុកក្រុងបាទអូហើយគោតានោះណានោះនោះបាទតាដឹងថាដីនោះដីណាដែរនេះដឹងដីណាទេខ្ញុំអត់ទៅស្គាល់ដែរដីនោះដីខ្ញុំអញ្ចឹងបាទអឺហើយតាមើលមើលគោរាល់ថ្ងៃហ៎បាទមើលរាល់ថ្ងៃតែពីដើមទៅនោះគេព្រោះអស់អូខ្ញុំមកមើលដីដែរហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំមកមើលដីខ្ញុំខ្ញុំបើពីនេះលក់ដីខ្ញុំមានដីលោកខ្ញុំមានដីទាំងនៅក្រោយនោះបាទហើយខ្ញុំឃើញតានៅហ្នឹងខ្ញុំស្វែងតាមកទិញដីខ្ញុំទិញណាចឹងមិនទិញទេចុះបាទខ្ញុំមានលុយណាស់ទេអាយ៉ាខំធ្វើខ្ញុំអលក់4ខែហើយតើដាច់ហើយនេះញ៉ាទិញមកទេតាបើតាក្រោយរៀបចំពុះលោហើយប៉ុណ្ណាធ្វើច្បាប់មិនទាន់ហើយអត់លុយទេមានលុយណាស់បំលួសអត់ទេកូនខ្ញុំរលូដីលក់អត់ទាំងដាច់ផងអើតាមានដីដែរបាទចិត្តចាកត់លក់នៅម្ដុំណាបងហើយម៉ានតាដីឥឡូវនៅតិចដែរគេលក់អស់ទៅនៅតិចដែរនៅតិចហ្នឹងតិចម៉ានតាតាមិនដឹងហ៎យេតិចដីបែបកលាហាត់អីហ្នឹងហើយកលាហាត់លក់អស់ហើយអូបងស្រីអូននៅជ្រើនហើយចាលោកតាផ្ទះលោកតាធំណាស់ផ្ទះកូនខ្ញុំនៅមួយកូនផ្ទះធំដែរនៅមួយកូនអញ្ចឹងហ៎បាទចុះដីលោកតាមានណាដីខ្ញុំអត់មានទេខ្ញុំឲ្យកូនឯងអស់ខ្ញុំនៅមួយកូនទៀតអាយុប៉ុណ្ណេះហើយហើយលោកយាយតាស្លាប់យូរហើយអូប៉ុន្មានឆ្នាំហើយ3 4ឆ្នាំហើយហើយតានឹកដែរ5ឆ្នាំតានឹកដែរអត់នឹកអត់នីណាប្រហែលនេះនឹកមិនចុងតាមានសង្សារថ្មីទៀតទេអត់មានទេតែនឹកណាស់ដឹងធ្វើម៉េចបើគាត់ស្លាប់បាត់អីតាអាយុ85ឆ្នាំមើលគោអញ្ចឹងតាមានវែងមានអីតាខ្ញុំអត់វែងអត់អត់ច្រឡំគោអត់ច្រឡំអីទេអត់ច្រឡំអត់អីទេតែអីវ៉ាន់នេះភ្លេចនៅក្នុងម្ដងយាមទាំងដែរអីតាមើលគោតាម្នាក់ឯងទេតាម្នាក់ឯងវាដើមជ្រើនតែដល់គូគឺព្រោះអីអស់ទៅគេលែងមកដល់ខ្ញុំគូពីអីខ្ញុំខ្ជិលទៅនោះក្រោមទៅប្រាំងហើយតាមមកមើលគោរាល់ថ្ងៃឬក៏មិនមករាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងបានខ្ញុំឃើញណាស់មកនឹងយ៉ាងណានៅត្បូងយកខ្ញុំពីរថ្ងៃមកនឹងម្ដងពីរថ្ងៃមកនឹងម្ដងឃើញតាឃើញរហូតខ្ញុំថាថ្ងៃនេះហើយជាគាត់មករត់ទិញដីហើយតាមើលអត់ទេខំអគូស៊ីនេះខ្ញុំជ្រោកនឹងទៅហើយតាមើលពីម៉ោងម៉ានដល់ម៉ោងម៉ានយកម៉ោង3ម៉ោង4នេះទៅយល់ណាស់ស្រួលម៉ោង4នេះទៅបានទៅម៉ោង3អីហ្នឹងទៅអីឆ្អែតទេតាគោស៊ីឆ្អែតអូអត់ឆ្អែតអត់អីទេតែតែយកមកខ្វៀលទៅឲ្យស៊ីបាល់ទីអីយប់ហើយតាមើលតែម្នាក់ឯងទេបាទអត់សុកទេអត់ណាអត់សុកដែរអត់អត់សុកទេអត់មានកំមុំកំមុំណាយាយយាយណាមកមើលគោទេអីអត់មានក្មេងក្មេងណាមកមើលគោដែរអត់ទេអូឥឡូវតាតាថាអត់មានលុយទិញដីហ៎ដូគោដូមិនដូគោដីម្លេះម្លេះដូនៅដល់ណាមកនៅពេញនេះអញ្ចឹងនៅពេញនេះហើយតាប្រសាបាយនៅណាតាចឹងចៅយកមកឲ្យនេះបាយតាមែនទេបាទបាយចៅយកមកឲ្យមកចុះក្រងនេះក្រងដាក់អីតាក្រុងនឹងដាក់ដបទឹកសតទៅអីខ្ញុំចេះរើសយកទៅអតារើសចាយដែរមើលគោរើសចាយផងអ
chẳng hay ô trong này sẽ đọp phần này đọp phần năng lụa bàn màn ta ọt ra thăng hay phần năng bả chờ đưa ra đạo trơn đó chỗ trơn đó chỗ trơn đó hay bàn phe phần nào bàn lụa mà đong lụa mà đong bị bể mơn như này tròn tinh như nó khô chẳng chờ là tám mươi lụa đây lô cho mình nhé ta mà lụt đầy lô nhau vậy nhá. Nè nhau miên đầy lô nè năng ạ. Hay là đầy hàng cao là thiệt ạ. Dạ. Nó mà đông nữa. Mà đầy cao nữa. Chàng ní chàng đầy cao năng. Dạ. Dạ. À sườn cái mưa. Sườn nà. À sườn được ngon vậy. Ờ sườn mì phùm nữa ấy. À sườn. Sườn người ta cam cam. Sườn phùm đang ấy thì ta viên được ngon lại nè. Ba. Đầy năng kinh. Nông tinh cục chay ở kỳ ba thế ta ta có phải xưa đại em xưa ở xưa nơi phum phu xưa còn nơi à xưa nó bị đâm chỗ con nào bên nơi chỉ lúa là vì miền bắc phun đấy nè ba con này con tai ta mà mơ đây là năng giá ta chạm lòng chụp ba hơi dây bị tha sổ cục tiệp ta với ta ai ai dụ mà rồi chiến cái ta mới nè đo căn nền dập đà mà nơi mòm tòm lần hay ta mới đây chư đây đà chư đây cùng cái chú thì mà ngại gì ngại hay phải được ta ớt bẹ bên ta thì ớt mày bạn ớt tôi thả lại nè ngất tại nhầm bẹ bên ta đôi ớt lử cái tơ tá à chú về chứ này ta có bên tay ta còn sót đá nữa mà mưa cô mà ai nhỉ thế men mà mưa mà ai thì đang ta nát na kì mau thì đang ok tao phải trao trên tập bắt miền dây na trên mau thì đang ta miền dây na ta bên đây ta cha chẳng ta mình cua nơi mà ai thế cho bà sinh cho ta hiểu họp tuần đại tuần trường ngực này chết ạ kết cù chân đại ta đang thứ mấy rồi cầm lăng man bắt kì một tám ấy đừng bắt kì một tám bắt kì một tám nâng cả ta bắt kì một tám à bục nhóm này cả bị khai pì nâng chỉ nạp bắn ta nâng ạ ạ dục bà chụp làm cho năm bắt kì tám bắt nhóm tám côn trao tám bắt đại cột lùng thật không? Ờ toàn ví như lùng thật. Ba, chúng ta bị giặt mình tên á. Dạ ớt ấy đi còn, nhóm ta mà xui nhóm ớt mô thì nhóm bắn xe màn mơ gặp lại. Ê ta ra bái, bắn mô hồ ấy ra bái không? Kì xe lô đi còn xe lô, bà hả ơ. Cô bí ơi ơ mà mơ cố nè. Cho con chứ cháu sao để riêng cháu ăn muối nơi Hà Nội rồi. Ê, ta mà mơ cô chẳng rõ ngày chẳng món à? Dạ, mơ rõ ngày. Của ta sẽ mau cho cá đốt chôn nó ngay, ọt mô đi. Cô mà mơ cô chẳng thấy ta ơi, cô mà mơ. Cô là miên ở bốc chả chăm, cô ấy còn mơ cô mà ai chẳng tê. Cô mà xa nó thư, rước đông bát. Rước đông bát? Dạ. Em mơ. Thì tiếp năm đi về đó rước đông bát nhâm miên nẹ mơ chia ta trong school crew năm mai đó nha cái mưa hay vậy cái mưa hay vậy bà cái mưa hay mưa đó mà là bà mơ chia trăm trăm mặc nhau mà nó nhâm miên crew mà nẹ quạt nâu ní ở nâu bênh nhỉ quạt mơ kì chia bà hay quạt nâng cái mơ chia đây khi mưa khi chia đây bọn phong khi nâu sẽ đọc và đây khi em chọn dây tha cô nâng cua thật tròn về chân tới đây nâng ta tròn về chân tới hay rồi còn ta nâng đi chụp bằng xì ấy khá tới tao mưa chân nhóm châm lên nhau xin tí tí đi nhóm tao mưa đây nó đi bọn ta nâng bởi dân tròn chân tròn chân trao chân hay dân tật té trao luôn chứ ta Yeah.
mà đo nó cao cho nam chân kia chọn cháu lên nó mũi vẹt đấy. Oh, hiền cháu luôn. Hiền bài đây đó chứ. Oh. Tại cái vô mà chọn cháu vô vương nhiên. Thông pi nữa mà nữa ta. Nè? À thông pi nữa nè. Và nó mê con. À dân trăng nông, trăng của phục nông nữa nè. Dạ. Nông chất rơ. Thì chất ruộng. Hay ta mình cho làm cô cho làm ấy đấy ta ăn cho làm đi thích cho làm đem cho cô kia tôi tẹt bạc ai tụ cô ai đang muốn ăn cho làm đi ăn cho làm đi cô ta chứ mày đã cô lục ta chứ mày nó đang bị chúa ấy cô ở đây chúa vía chơi chơi là hào hào tham ấy mi thôm mi ăn mi thôm ấy đó mi nu có mập hào có mập chẳng thế. Tại vì cho việc sát khao và bẹ khao bẹ ao chứ mà hào về mấy xì xì tại mình hào về mấy xì xì tại chẳng ọc của lực ta chả ná lực ta thay sổ cập hiệp hay hộp chọc ở quán cổ quán.